APHLC party atum Rajen Timung aphan ki ther ke hapusi Rajen Timung pen ningjepon. Ingdeng thom kebra ke thom amri hawaramai tiri kamamai ke singpon. Rakia hormu pen bang hiniatum dilai rai komsai kiari deng kecingna. Karbiang long aradatum ningkan hinian APHLC NGO James Hansialong nang cirap nang citudun thapusi kacuning report. Aprang si birta kilang rado anaphan kardom pajelo kardom non birta thanje bangsa mi ujang terangpi non arju ikha birtang tompe. Pinipai pa ini pai krener keparni abarim APHLC klembang pura jentimung amethanga hemalong perang kiamai kangni. Kedam tangar ni APHLC tiripi atumpen Rajen Timung aphan APHLC party pen sorplot lo. Bonta APHLC aphan ningka cethe araratum APHLC along isiwet ke claim thura pet japhan APHLC Central Committee along rading ridam lo. Bonta tokjir alu pen diata juhangdam lo. Bonta lasu kacuning ri alu pi bajir damdet seta Rajen Timung aphan APHLC along dengpon thuthedat ke dengpon thuji kali KEC CEM Dr. Tuliram Ronghang alongpen kuti thomke patangka jo endam det pu ahok hialam si nang arbok pon thurong lo han ajaha katum APHLC Central Committee inut banghini atum jasemet nang kasorsar dolo nang ki putot dolo Central Committee dumdalata APHLC Central Committee dumda kaddo kawe amat kali inut banghini tumama Jasemet non APHLC ke pap huk je phan BJP lapen RSS a ejen inut banghini tum dak dokok asal sini tum thek dam lo lapen non Jasemet APHLC hake cheng ben klembom wangbom chipiduk bom wangbom katu ko besi mesen men se ken kam nung chijor bom wangbom lo setame non 2025 anamangke ajahak APHLC Central Committee tumabang jasemet ke hai langji a constituency long ansi lamki peduthula lamki lamphong do et penoposi non bangke munir do phan aning ke pabi munir do phan aning ke parun laposong si klempon lo lakaduk kawe akoy bangke nili phan sinang arwa lo lata akapre atumne nangkang ton nangkang chidun dali la party hijanang bong atumsi mate APHLC Central Committee inut bangai to mangsi chasemet la bangsu niliphan kalili kalang lang nang boklo JI kathar la pen Bikram Hanse tum ningje det pen aphi la so pran la media lo ningje je pran la me Central Committee ajaha katum nililong wangsi wang pen niliphan ang tuning rilo nang tuning ripen nang lichipi hek pen JI saralong dam thutha kang hon pen amasi nili pulo thik ase nili damji nang litum pulo pot party pe messenger phan dam po seta nili hakhi je ponji pulo nili hakhi je pon ke difu LA long vice president sarsing terang ake hai alang li phansi nili je pon dam de lake ake hai sarsing terang nili hakhi dolo alang li phanche ponsi JI saralong no mason chingki je thanam pe me pe nili ke chok chialam an kelet ke bhul ke dolo sar setame nangli phan MLA election ba achar election ame e phongon ke nili ta nang pahai du ning tungla o bang ke nili che thanam da lasu pe na phianda chok che derji pusi constituency committee lumbajong lo ke jadu president secretary vice president ka dok kawe abitung atum nitunta Central Committee tum phanang chuning ripipo pupen na jo nilitung CC committee hoy ben la isya letar pelele kachuning rialo kon chuning ri et ben a phi chethan et ben a phi sa ko rat along ka pamang hu tho ba ke chik lo yon thong ben le henten pipo nang li chepa ni chepa bing tung te det henten namuk ta hokku lake la nili phan lake irrigation ke ban thap cho jongsi tuliram ronghang aphan ka chetong da tuliram ronghang pen 30 crore tangka ban de kote approve na paklang no ke wan tangka ba tuliram ronghang phan chetong de lo
Setami halak kacetong vek nilitum di bangtrok kacetong vek non lumbajong lo Presiden David Kathar, Sonjoy Giling, Khonsing Ronghang, Sarsing Terang, Lapente, Rajesh Rongpi, kadung itumhan anu bangke, non ada expel pi jadi. Presiden si ulta ke baktu, halapan bangke. Jadi niram Ronghang berjito kalau pakop halapan bangke presidensi nili arputot sa ako ke baktu di. Nili alang ni pan personal pini kecil angselan awi. National Party BJP Congress atumta nangbai pon ulu bonta National Party along ki cepa ogdun intungti lapen nona matki majo ka party along ta kacepa ogdun ja phantang kamatha avilang la anchot kali APHL sia party atum inot banghini atum ereng ihu nang ki pasu jipu nang ki ther nang ki hap anta dolu pusi pherangki amay along pen Rajenti mung jethan naya bangela hello niliphan piningwe kalite pena ningwe pena dik ningwe niliphan ciri nangji usinapu nangki attack di palam do banga thom kli photo ba bang kre phota hai pusipu niliphan lasongsi nangke ther alam ni bicar julong mane niliphan jong hele nang ther setami kupiali do bo niliphan ke nak expel ta amuni hokta kidunji la pen party ki mi ke sengji palam no manine tum klada thangda belang pen national political party long kidunji wa bangkeni tum kha nili ke hak ke cheng mana regional lo ha ASDC movement hota minili Ingdeng thom kebra ke thom Jonel Karbi Youth Festival Farman Amkachi Community Hall along Tirika Mamai Reception Committee ke sengajai mek dengpon Amri hawaramaya tumpenta ingdeng thom kebra ke thom hawar Karbi risonimsu rongaje mesen pen katalon pon thekji aphan pai pai ni phai krener kebarni Amkachi Community Hall ingdeng thom kebra ke thom Amri hawaramai tirikam amai ke sengpon Laso amay along kacetong donatum cedon sarpen kalian timung aphan may pu jetli kro phan dun may pu lapen Anthony Kramsa phan kongchun bang rapchun bang Dilip Singh timung atum aphan ingwai ponlo Amri hawara may pu Moja Singh be kongchun bang Bikrom timung atum kachari pon amay along aluhiaman pen Amri mondol may pu Anthony Kramsa Amri hawara may abarim may pu mate KCS Central Committee members Harlinson Ronghi, Amri Havaramay Bidisar, Lokesor Pangchu, Rongasar SGB, Lapen Jutang Jubat Kachinghon Aradatum Chetongdun. Amri Pen Hemari Bongrum Karbilong Riabirta. Jutang Asong Pen Pini Ladak Tirikama May Keseng Amay Ilitum Ini Ponlo Ase Bangsuam Tirikama May Keseng May Pu dan Cenglo Ong chun bang lapen arku kiduan asayan stam meni litum cipek ponthai no asik pineng ingdeng hom kebra ke thom karbi risunim so rong aje ladak am ri along kibi ponji mate katalon ponji ke lapen litum cisik pon linglo mate karbi risunim so rong aje dak am ri hawara mai pen stame alon do jot pen kapidu ponji khan bini Cisik cedan pon pangceng lo, asi non ladak kacing ki kacing wai pon, ateng kulodang te, itu mesen pen pacun pon unpo, lapen itu unan pen alon kapitu pon siapan ke, itu ladak regional committee pen sedame, itu bori pon, langsung dak taksi nili cuni rihitung lo, amri arat atau apa sedame. Sukumara tuman apan sita lapen ke kontrak along kontrak asai ke cuklem dun atum apan sita me mithang jutang jubat lapen ke mithang indeng support kapacit hang ji apan langsung rongaje along ngacirap na ngacitu dun ji apan sita me nilaitum ladak amri regional committee anak tupen anutin amri along Jakong gitu doang pansame, nanti doang himpen, nanti cerap cetulun Japan, curing di kontrapi. Langsung non ini thongke proyek thong karbi resnim sorong aja, dak amri hawara melong reception committee, langsung amaiku ingwai ponlo, itu kehai kerjana timum, amri ke presiden Arbu Singh ingwai ponlo,
lapen Vice President arpu bangke itu kehai jadi kru lapen meipu bangke itu kehai pulau Kongchun bang bangke itu kehai Anthony Kramsa lapen Assistant Secretary lo nang dilong kecirat menjiapan itu kehai Dilip Singh Timung. Dilai rai kom sai kia tumpen ki ton ka kuru ka sai ki klembom asonak thaksi ke damtang pai pai ni phai crate rock arnita dilai tovar krong thom NH 29 along ihom Chevrolet experts AS01 AF 0529 Dimapur pen manja nat ke dam bom hot dilai rai kom sai kia tumpen pasang dung si kiri ke kuru ka sai dengpon lo lapen la so hem kong long along pen rakia hormu ilin an longpon lo rakia hormu pen kachingnang cek atum Nawaz Sharif lapen Wahida Lilong district Manipura sorpusi pang thekpon rakia hormu pen ka chingnang cek bang hini atuma phanta dilai rai kom sai kia tum pen chepari dengpong si sai rona tengpen klempon lo pai pai ni phai krener kebarni APHLC NGO Jem Sansia bitung atum phirang kia mai kangni APHLC NGO klembang phu kongrong pi pen kaning chepon ki APHLC NGO mai phu Jem Sanse pen ke Japon karbiang longara tum arjiding kloi pen nang ka chesong article 244A autonomous state phansi chesong pon lo lapen gofatum pen ta chingkilong lo lapen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma pen ta chingkilong lo prapjin pen tripartite to ka phantami nang hangpo lasi APHLC NGO atum hem preka kachisong along kipu dun tap tira kachitu dun jia phansi chuning ripon karbiang long aradatum ningkan hini an APHLC NGO atum hem preke hang akachisong along kachirap kachitu dun pe jia phanta chuning ripon thu Forum for Hills Autonomous State Movement puluke komania political ason kali lake ahem prek no ningkani pe tum long lok te a committee sa velo lage nang sirap nang nilu hempre long lok poke lake la a committee si jut kok apen ESDC tum ta jut kok autonomous state demand committee upensi ajir geding che song lo gedi ante a hempre long lok te ESDC autonomous state demand committee pu ki donang lang akam ku pi lo gedu a hempre long tang lok pi ke di lasi karbiang long ra tum farom long nengkan hini an ke apor pi du non hempre palong lok pi ke forum phan nang tum cerap tu nang nelu apena farom tum ta avelo farom men penke rada tum phan pisung pon pelo la perat rada phan meeting mai ta pha pon pelo kupi lo kanang lang ke take am preglong lokte aku meeting ki bi bare te dorkar হবে lasi ni tum ke ajir ke dik no isi langram nang ni lipudam po jai ka thar tum phan ke all party his idar conference ponchona APSLC lake non ta thurbomji remde ta thurbomji I am preglong lok pani te thurbom la mati lage lasi lake political isya song lage the political isya song tum phan ke hem pregamen pe rada tum phan jong hele thang sita hedi lake ke chubai komani tum phan pe hai bomlo komani tum phan pe hai bomlo alang tum ke thik ji long ye phansi lake bang kam klem lo lasi kar biang long rada tum komani election ki thurjia party si hem pregamen penali tu rada long ge bang pulote pinikar biang long ara tum chak nang nilu Forum for Hills Autonomous State Movement tum bang chak lo pot la pensi tum hem prek long vek po nilita guarantee nang pilo ako yung sa hem prek long ledat pulotang te nengka ini phi nili rada long surrender ji kopia posi long ledat ma pulotang te itum hala bang sut ke prek jek pana ka chesong je atuwar do lang rada to lasi pinikar biang long rat panili labang so press media chatai pe nili kar biang long mate driver rakhaya phan pachini iglo apela songbong Peter Tiso General Secretary of APSLC kam Forum for Hills Autonomous State Movement along alangli General Secretary lesi alangli RDCR amithang hem tu nalo osomar tum setame tapu jujun bomahut ilitum aphan Supreme Court along Vijay Hansaria amit hangamasi ilitum Peter Sir General Secretary upon phone alang litum chikanek lo video conference kami alang litum dolo lapen Vijay Hansaria Supreme Court along kami alang li advocate akit he nai
alangli si 6th schedule to the Constitution of India akitab ke alangli sa tami kitok abang phulo chairperson ki aprang kitab Constitution of India long ke Dr. Bhimrao Ambedkar lo lapen 6th schedule kitab sa tami labang so Vijay Hanseria sa tami ili tumaphan itok pilo lasi kopisi latak 6th schedule akita balong kitok ikma Vijay Hanseria ke akihay Sir Peter Tiso ke tingki alam an sa tami General Secretary pen la Vijay Hanseria Supreme Court along advocate alang litung ka tingki alam an sa tami labang so alam importance pipon lo the 6th schedule kitok abang Vijay Hanseria yung si kitok abang hulog long te ili tumakar ke alang litat obviously nang support dun lo Delhi la implementing body sa long kaching pidang Japan le anutin abang putin sa kami bori at hapon lo na Pinya birta lansi kang tonlo kardom